Speta. Dai, dai. Dai, ragazzi. Che è stata una grossa. Io l'ho capito. So che Dai, dai, dai. Bravo. cavaleto, varda. Eh? Anche el cavaleto. Cosa devo fare? No, tenerla che non dà... Ah, sì, sì. Cazzo! Però so che, cioè, so. Mamma mia. Dai, vai che son quatro, cara. Silenzio. Chi?